Lithium batteri angissusaa AA iluaniippoq saffiugassaq metaali taaneqartartoq lithium. Sananeqaataa batteri lithium batteriusoq puuani ersippoq. Batteri ammannginnerani amermut illersuuteqarnissaq pingaaruteqarpoq, puua siaminiuvoq ninngusooq piigassarput. Lithium batteri teknologi akornanni atugaasorujuuvoq mobiilini, iPad, computeri assiliivinni aamma allarpassuarni. Sissuussaaq ammarternerani lithium aamma aluminium attuukkaangata uunnerujussuarsinnaammat kingunerisinnaallugu ikuallalluni. Taamaattumik mianersortumik ammartissaaq lithium metaali minguissuutillugu tigussagaanni. Lithium metal metaalini tamani oqinnersaavoq, periodesystemimi takuneqarsinnaavoq. Lithium metaaliuvoq imermut aamma silaannarmut qisuariasooq, reaktiv. Lithium metal minguissuutillugu sølvitut qillarisutut isikkoqarpoq. Silaannarmiinnerulertikkiartortilluni reaktion annertusiartortarpoq. Silaannaap isugutaa akulerunnerani taartikkiartortarpoq. Taanna pinaveersaarniarlugu petroleumimik puussaaq silaannarmut illersorniarlugu. Lithium petroleumip iluanut toqqoreernerata kingorna sinnikut batterit puussiamut puussavatit eqqaavimmullu ingillugu. Batterit sananeqaateqakkajuttarput makkuninnga. Maannali takusinnaavarput lithiummi silaannarmut akulerussuussimanerani taartissimasoq. Kisiannili suli atorneqarsinnaavoq. Misilissavarput imermut ikillugu qanoq qisuariarnerani takuniarlugu. Siullermik imeq pH-værdia uuttussavarput. Takusinnaavarput naatsorsuummi 7-miittoq. Isumaqarpoq neutraliusoq. Seernassuseqarnalu aamma qaqorsaatissartaqanngilaq. Lithium metal imermut pigaangami imeq imiujunnaartarpoq. Lithium hydroxidinngortarpoq. Lithium hydroxid qaqorsaatissiaavoq ulorianartoq paasitut pissusilik. Isumaqarpoq orsummik sananeqaatillit isatersinnaavai. Soorlu timerput aamma amerput orsunik akoqarpoq. Taamaattumik lithium hydroxid amerput nerisinnaavaa. Lithium imermut pigaangami lithium hydroxidinngornerani issuissusaat tamarmik takuneqarsinnaapput. Titarneeraasappassuit imermi uani takuneqarsinnaapput. Lithium annerusoq imermut iliorartillugu pH-værdia nakuuneruleriartortarpoq. Isumaqarluni pH-værdia qaffakkiartussaaq. Uani takusinnaavarput maanna tungujortoq taarluinnartatut isikkoqarpoq naatsorsornerani pH-værdi. Imeq ima sananeqaateqarpoq H2O. Lithiumilu qisuariaateqaraangamik hydrogen annaasarpaa lithiumilu nippulluni. Hydrogen aamma isugutak ataatsimoorlutik aalartarput. Taamaasilluni aappallorissumik ikummartarpoq qalipaatigissumik. Qulliit tamarmik qamippakka qalipaataa ersarinnerusumik takusinnaajumallugu. Nassuiarsinnaavarali qanoq pisoqarpiarnersoq lithiummi imerlu akulerukkaangata. Silaannaq O2-mik taaneqartarpoq. Imerli H2O. Lithiumilu Li. H2O Li-lu akulerukkaangamik imatut ilusinittarpoq: lithium hydroxid. Taavalu hydrogenit avissaarlutik imerminngaanniit. Lithium hydroxid siammartertarpoq imermut imiujunnaartillugu. Taavali atomit sananeqaataanik takugutsigu hydrogenit paarlaattarpaat lithiummi. Molekyli taaneqalertarluni lithium hydroxid. Spritti angerlarsimaffimmi pigineqartarpoq. Taanna akulerullugu lithium hydroxidimut qalipaatigilluinnartumik naneruutitut ikumasinnaavoq. Lithium kisimiinngilaq qalipaatigissoq ikumasinnaasoq. Taratsut assigiinngitsut amerlasoorujuupput. Chloridimik aamma sulfatimik akullit taasarpagut taratsut. Lithium sulfat. Kaliumklorid. Kobbersulfat. Natriumklorid. Calciumklorid. Allanilli nassaassaqarpoq taratsunik, periodesystemimi tamarmik nassaassaasut immikkut tamarmik qalipaateqarput, toqqammavigalugu elektromagnetisk spektrum. Meteorit tassaapput saffiugassanik sananeqaatillit, immikkullu tamarmik qalipaateqartarlutik. Soorlu takusatsitut innernik qalipaatit assigiinngitsut. Meteorit agguaqatigiissillugit sukkassuseqartarput 48.280 kilometer per timemut. Sekundimut ataaseq ingerlanerani 13 kilometerit tikissinnaavaa. Ullut tamaasa 24 timit iluanni avataarsuup pujorilai meteor nunarsuatsinnut nakkaasarput 100 tonsit. Imaappoq nunarsuarput oqimaanneruleriartorpoq nagguaatsut 25 ataatsimoortillugit oqimaassusaannik. Taakku avataarsuup pujorilai sioqqat angissusaatulli angissuseqakkajuttarput. Taamaakkaluartoq qaammaarissorujussuullutik ikumallutik aserortarput pujoralanngorlutik. Taakku angerlarsimaffitsinni nassaassaakkajuttarput aamma nunaannarmi. Tamakku pinngoqqaaterpassuit suliffeqarfinni tunisassiarineqartarput. Soorlu qummoroortartut taratsunik akoqartarput. Taamaammat qummoroortartut qaaraangamik ikumasarput qalipaatigisorujussuullutik.